delegasi-delegasi masa nyan. Jadi nyan keuh nyang that-that peureulée uroe nyoe. Tapi di luwa nanggroe, sayang that-that, hana organisasi laén nyang jak keunoe jak kheun beurangkapeue keu Indonesia nyang ka lheueh peugét beurangkapeue ateueh bansa geutanyoe sinan di nanggroe. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh na neudeungoe dari hon-hon nyoe, nyoe that sabe-sabe lôn peugah. Dari hon-hon nyang na di luwa nanggroe, neupeugah bak ureuëng nyan banmandum, supaya beujeuet tatamong lam kantô PBB, tapi tatok dikeue PBB, tajok surat keu PBB, beujeuet tapeugét buet peujuangan leubeh rayeuk lom di dalam nanggroe. Nyan jadi bék lôn sidroe nyang tamong keunan, bék dua boh organisasi lôn deungon ASNF mantong beuramé, peunan hon-hon laén. Nyang keudua, peukara ureuëng di nanggroe. Lôn kira Teungku Hasbi, meunyoe geutanyoe teumakot tamuprang, teumakot tacok hak droe, nyan hana jeunaweub daripada laén keucuali ka jeuet lagée nyoe mantong, bék lé tapeugét sapeue, taduek di miyueb Indonesia, peue-peue nyang ipeugét, ipeugét di, meunyo icok harta geutanyoe, ipeugaseng geutanyoe, ka keuh tapeubie laju lagée nyan, kareuna geutanyoe hana tatijeuet peugét sapeue. Nyan. Jadi, uroe nyoe, bék tapeugah ureuëng tayue muprang, tayue meudoa mantong ureuëng han geutijeuet. Meunyoe ureuëng han geutijeuet watée tayue meudoa mantong, kiban geutanyoe tacok hak droe teuh nyang ka lheueh dicok lé gob uroe nyoe. Nyan miseue itamong musoh, jak cok rumoh geutanyoe, kareuna geutanyoe han tatijeuet lawan, ka keuh taseungab. Jadi, keuneuk lheueh buet rumoh-rumoh dan asoe-asoe peue nyang na dalam rumoh nyan, watée dicok, tapeuseungab droe teuh mantong dan tajok laju keu awaknyan. Kareuna hana tajeuet lé tameulawan, kareuna geutanyoe ka trauma. Jadi, sama ada uroe nyoe tapeugadôh trauma nyan, atawa tajok peue-peue nyang na dari geutanyoe keu musoh. Nyan di antara dua sagai. Nyan tateupeue geutanyoe bansa Aceh ka trauma gara-gara prang awai, gara-gara konflik. Tapi peue ka seb inan teuma ka tapeuseungab droe untuk keudeh untuk talawan, kareuna nyoe bak lheueh, nyoe lôn jak bak Leiden, bak University Leiden nyang na koleksi-koleksi buku Snouck Hurgronje, kareuna Snouck Hurgronje nakeuh salah sidroe ureuëng Beulanda nyang that-that jipeugét peunelitian teuntang ureuëng Aceh. Ipeugah kiban, ikheun salah saboh cara untuk peutalok ureuëng Aceh nakeuh deungon tapeusakét awaknyan, beusakét-sakét that, beugadôh keumuliaan jih. Nyan, beubék ituri droe. Nyan keuh nyang teungoh ipeugét lé Indonesia Jawa uroe nyoe untuk ipeugadôh maruah geutanyoe supaya geutanyoe beuna trauma, beubék tasusoe droe teuh lé, beubék na maruah untuk beubék ék talawan jih. Nyan keuh nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe. Nyan buku Snouck Hurgronje peugah. Nyan, mungkin ureuëng-ureuëng droeneuh nyang nyan hana lom neudeungoe, lôn ban lôn woe dari Middelburg, sabab lôn na di Belanda jinoe, ban lôn teubiet dari kantô PBB, lôn jak keunoe di Middelburg nyan, na diplomat Aceh nyang geuintat lé Raja Sultan Alauddin Riayat Syah bak thon 1600 jih. Jadi, lôn woe dari sinan, nyoe lôn jak bak Leiden University. Jadi, uroe nyoe, meunyoe geutanyoe hana tameulawan, bék takheun tameulawan, meunyoe geutanyoe hana tatem meudoa mantong, maka Aceh nyan han meurdehka, maka geutanyoe akan sabe-sabe jeuet keu lamiet gob. Nyan. Meunan, Teungku Hasbi. Ya, ya, betul. Alhamdulillah. Terima kasih. Jeulaih peue nyang lôn peutrang nyan. Ya. Meunan. Oke, bacut sagai, saudara.